So first of all, you very, very warm welcome our state. How did you Tripura hasteo phaiwi nwng bahai ma tongkha? Good evening, and thank you very much for inviting me to this interview. I feel great. I feel great. I just arrived to Tripura. Sanja kaham. Nono belai khe hambai ano interview ni bagwi kobokmani bagwi. Haino hai Uttor Pub amchaio phai kha tongthokkha, kha srango, tamoni hinba oroni borok chwng bai kwthalai samung khlainani muchungjago. Israel haphangni adong wngwi ang oro phaimani, jetwi khe Bharat haktorni kubuni hasterok bai baksa chwng tangsepno share khai samung tanglaima hai orobo khlainani muchungo. Chwng Israelni tangsep tei chasamungrokno pirnani muchungo, abo mamlai khlai Uttor Pub amchaini hasterok bai. Oro khatungma bai lamsokjagwi ang kubuino khakchang kha, hambai. Such a warm welcome in Tripura, so I feel very good. Thank you. Sir, after meeting with Tripura Chief Minister Biplab Kumar Deb, has there been any Israel bai Tripura ni bisingo hukba hapar tai twi manthokmung rwkjak tangsepno twiwi share khaithani mungsaswk chapthi nangda tong? Yes, sure. I had a very constructive discussion with the Chief Minister and his Tripura hasteni montri okra tei kuchuk beremni dagiphangrok bai ang khachukni koklam salaikha. Hasteni rangthong hamkraini lamao juda juda challenge no twi koklam wnglaikha. Israel o challenge jora Bring added value to this initiative. Israel o challenge jorani batailaimungo bahai khe chubachu khai mano abono twibo koklam salaikha. Kaisa hasteni rangthongni bisma hukba hapar ba kubui kok hasteni hukba rwkjak kokroknobo kisa salaijakkha. Haktorni montri bokhorok Narendra Modi ji ni nasikmung kotor wngkha hasteni hukba khainairokni ajimung double khlainani tei Tripura o hukba khlainairok bahai khe sakni rangthong rwk hamkrai khlai man tei aro Israelni samung tamo wngwi man abono twiwibo koklam salaikha. Chwng twi thiti khaimung, sakduk suamung twiwibo koklamrok salaikha. Tumung Israel ha hukbani phasing swkangjak, abagwi chini bwkhaktwi Tripurani hukba tangsep hamkraini bagwi twma twma tangsepno samungo thepai man abono twiwibo kok salaikha. Uttor Pub amchaini bagwi Assamo Israelni khoroksa Honor of Council borok narwkjakkha. Abo bai Israel North East bai bangra bai bangra miliwi kwlaisa kheno samung khlai mansinai. Jetwi khe chwng Bharat hakotorni tei kubun hasterokni hukba khainai samung tangnairokni hamkraio samung tangwi tongkha. Haktor khungnwini kiching halokno Hakotor khungnwini kiching halokno surcha thini o yapri chwng naharlaikha. Tamoni hinba Bharat hakotor Israelni kaisa morokni tei ganani kotor kiching tei rwnglai thini bayap kaham. Abagwino o kichingni halok teibo kwrak khainani bagwi o chaitoklaimung. Friend of Israel, strategic partner of Israel. So we really want to bring as much added value as we do because this is our friendship values. Sir, when you talk our agriculture and economy, what are the areas Israel bai Tripura ni kwcharni borok wngwi chubanani bagwi chasa thothok abo hai amchairok da naikha? Israel and Tripura. Puilano ang Bharat hani First, I would love to see Tripura joining the hamkrai wngthani kwthalaijak nuknani muchungo. Israel hating hakotor rokni juda juda haktor bai hukba tangsepbo rohorlai yapharlaimani halok tongo. Bharat hakotorni juda juda hasteni hukba khainairok bai chwng Israelni kaham kuk hukba tangsep tei twi thiti khaimung samungno sinirwi rwkha. Bekulwi bisisa joraono 1,47,000 Bharat hani hukba khainairokno Center of Excellency o kaham kwrwngkhe training khai rwkha. Chwng borok bai Israelni hukba tangsep tei twi manthok rwthani jotoni sai kaham tangsep share khlaikha. Ang kha khlaio, belai dakti kheno chwng Tripurao bo hukbani phasing Center of Excellence songchawi manano hwnwi. Obo Israelni hukba tei twi manthok rwmani tangsepni phunukmung khaijagano. Process of establishing a center of excellence for agriculture also in Tripura. And this will be a showcase of the Israeli technology in agriculture and water management. This is what we want to start with. Okay, sir. Recently, Chief Minister Biplab Kumar Deb Friday laid a foundation stone. Hasteni montri okra mwchang Biplab Kumar Deb phasalo hasteni puila rangthong rwk amchaio SEZ ni holong kaiwi chengkha. Aboni bagwi khok 650 rwjak rang phwnangano hwnwi kha khlaijakha tai aibara khorok ba sai samung thai achai rwjaknai. Oro swnamjak manwirok hao tei phatar hani kwbangma thaio rohorjak bainai. Israel bahai khe tangsepno swlai laiwi man tai swnamjak manwirokni hamkraio naichermung tai hamkraini bisingtwi abono chubachu khaiman. Well, what Israel can do is just to share our experience in this kind of initiatives. Israel amotwi yaprirokni experience Tripura bai baksa bagwi mannai tei amotwi yaprirokno hatio phuarnani chubanai. Ahai khe kwtal samung khlainairokno production simiya management khaina bo swrwng rwui mannai. Obo hai khe quality bai quantity bo tongnai je ajimano bang rwnani bagwi chubanai. Ahai khe chwng o kwtal yapri o joto phasing twi malaja, repeat. Ahai khe chwng o kwtal yapri o joto phasing twi mulaja tubui mannai. Je technology, je technique rok samungo thepawi Israel o chasarimung phaikha, oborokno no North East amchaini haste rogo juda khe Tripura hasteni hasteo chasarwi tisajaknai. Repeat. Were found already successful in Israel, and we want to share and to make the adjustment and to adapt here in India and especially in Tripura. So, one more last question. So, yesterday you Miya nwng Assam bai Meghalaya no twiwi tweet khaikha, tei tini kheno Tripura o beraina phaikha. Hai khe Tripura hasteni hukba khainairokno tamo kok kwcharna muchung? I think that it has a great potential, great potential. I see the farmers and I see what is all around and what is the basic condition. Ang kha khlaio je Tripura o chukmung tongo. Kaham management tongma nukjakha. Ang khakao oroni thinang kwchwng wngnani potential tongo. Oboni bagwi chwng o yapri rogo gwdalwi samung khainani bagwi kok salaina phaimani, ahai khe chwng pal baksa chasarimung tubui manbainai. Chwng o yapri rokno chubanani tei chasarimung tunnani. Chwng o yapri rokno chubanani tei chasarimung tunnani uansukmung tongo. বিভিন্ন আধিকারিকদের সঙ্গে বৈঠক শেষে আমাদের সঙ্গে এই রাজ্য সফর নিয়ে রন মালাক, ইসরায়েলি রাষ্ট্রদূত, তিনি কিন্তু ভাগ করলেন এই ত্রিপুরার কৃষি ক্ষেত্রে ঠিক কি কি ইসরায়েল সাহায্য করবে ত্রিপুরাকে এবং ত্রিপুরার কৃষকদের কৃষিক্ষেত্রে যে যথেষ্ট পরিমাণ সেখানে সুযোগ রয়েছে এবং সেই সুযোগকে কাজে লাগানোর চেষ্টা করবে ইসরায়েল, এই কথাও কিন্তু তিনি আমাদের ক্যামেরার সামনে ভাগ করলেন। এখন ইসরায়েলি রাষ্ট্রদূতের এই ত্রিপুরা সফর ত্রিপুরার কৃষিক্ষেত্রে কতটা উন্নতি নিয়ে আসবে, সেটা সময়ের অপেক্ষায়। ক্যামেরায় দেবাশিসের সঙ্গে চন্দ্রিমা সরকারের report, rise east.